the Yolanda, talagang naging top 20 poorest province kami. Right now, we already have more than 350 then poorest barangays na under the Leyte Economics Program. No? This is a customized program. Each barangay, iba-iba eh. Iba-ibang situation. So, we develop each barangay talaga uniquely. For example, ang pinaka-top notcher natin, 36 members, and last year, ang gross revenue nila, nag-hit sila ng 45 million. Zero malnutrition ang barangay nila, no, since 2015. And I think it was in 2015 na zero din ang birth rate nila. Since 2015 din until to date, zero din ang crime rate nila ng barangay. Yung DOST nag-ranking ng mga provinces. No, I'm glad that yung province of Leyte, of the 81 provinces in the country, ang ranking nila sa different criterias on mga economy, ang province of Leyte ranked number 14th. Itong economic renaissance ng province of Leyte, it's people-driven. Nakakarawat hin Agricultural Machinery under hiton Rice Competitiveness Enhancement Fund Mechanization Program an 21 nga farmers cooperatives ngan association han first ngan second district hiton probinsya hiton Leyte, tikang ha PhilMech. Lakip nga gindistribuir an four-wheel tractor, hand tractor, floating tiller, precision seeder, walk-behind transplanter, riding type transplanter, reaper, combine harvester, float thresher, ngan mobile rice mill. Por lo menos 425 million pesos an cost han nasabi nga machinery under RCEF 2019 ngan 2020 fund. Lalaoman naman masunod nga matatagan an third, fourth, ngan fifth district hiton Leyte han mao nga higamit. Maabot 202 million pesos an nakalutaga nga budget para hiton agricultural machinery han lalawigan han Leyte. Para han probinsya han Leyte, Mira Cabiles Verediano. Tikang mahimugso an Leyte Economics Program kahuman han Bagyo Yolanda ngada yana, may-ada na masobra 200 nga mga Farmers and Fisherfolks Association ha magkalain-lain nga mga munisipyo han Leyte an nabuligan na pinaagi han mga livelihood projects. An una, makuri gad adto kay an amo la kilala ngadto nga pagkaon han kuan, ganas, ngan hin balikutos, pero yana, nakautan na kami hin cauliflower, broccoli, ngan hin litos. Nakakaon na tak mga anak hit mga marahalon nga pagkaon nga kanan riko la ngay-an kay kami ngay-an nga mga pobre, kami ngay-an it nagtatanom hiton. Gasi ko la nga kanan mga riko la iton karaunon. Una nga bulig ha mga parauma, amo an upat ka bulan nga hands-on training on more income in the countryside kon MIC compact farming for high-value crops production nga ginbubuhat mismo ha barangay. Nasunod dinhi an mga interventions sugad han hog fattening, hog breeding ngan egg laying, bee culture ngan tilapia production nga mga livelihood projects. An amon kinabuhi hadto, makuri hin duro. Tungod nga diri kami maaram kon hain kami kukuha hin amon pagkakaingkaman. Yana nga baga may project na hi gobernador, may-ada na namon baga kaibhan nga baga income. Pagtagi ha amon han 80 nga baboy ni Gobernador Mick Petilla, amo adton gintikang namon hasta yana. Natagan kami utro han kanan livestock pinaagi gihapon han kan Gobernador Mick Petilla ngan han kanan PCA, hasta nga natagan liwat kami hin utro hin breeders. Ha Ha mga puro pangisda naman, aada an wing oyster ngan seaweed production nga mga proyekto kaupod an Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Welcome sa among barangay Cambinoy, sakop sa Palopon, Leyte. Mao ni ang tanom namo nga kuso. Dako kaayo nga tabang, sir, kay sa una sa wala pang association, medyo gamay ra mi kaayo income niya. Kuwang pa sa panggastos sa ako mga anak labi na sa eskwela. Karon nakaapil ko niining association, dako kaayo siya gikatabang, sir, kay medyo luag-luag na among panggastos labaw sa inadlaw-adlaw namong panggastos ug labaw sa tanan sa among college. Dako kaayo nga katabang jud. Dako jud ni kaayo nga kalipay nga gihimo karon nga programa sa among livelihood, sa guso ug sa pagpananom. Dako jud kaayo diferensya kontra sa una. Inin dako gud kaupay nga pasalamat ko nga inin naabot kami hini nga mga proyekto kay dakon duron bulig ini hiton kabug-osan, diri la ha amon barangay, diri la han asosasyon, kundiri ngadto han bug-os han San Miguel ngan ha bug-os nga Pilipinas siguro magkakakuan hini, makakapulos hini kay mahal man ini ngay-an nga mga perlas. Para gud naton ma-develop iton kuan, usa nga komunidad, diri la ini kay igde-develop ta la an ira income. We have to ensure that they continuously generate income. 1 year from now, 2 years from now, bisan 20 years from now, ini nga aton gintutdo ha ira nga mga income generating activities, ira la gihap gibubuhat. Ha akon nga pamurubuot kay ako usa nga presidente hiton amon asosasyon, may-ada kami mga kapansanan. Dako-dakoan nga pasalamat kan Gobernador Dominic Petilla nga ginlakip kami niya hit iya hunahuna. Waray kami niya bayai, gintagan kami niya hin suporta. Ha pagkayana, maayos kami nga nabubuhi didto ton amon area kaysa han hadto nga waray gayod. Ha pagkayana, nakakakaon na kami hin maupay, an amon mga beneficiary nga pawaray-waray natatagan namon. Nasulod gihapon hini nga mga lugar an mga bulig ha Health and Nutrition, Sons and Daughters Encounter kon SAID, Values Reorientation, Non-Agri-Skills sugad han panluto, pangarot, ngan panahi, Disaster Risk Reduction and Management. We have to support also the infrastructure. Maaram kamo, it pinakapobre naton nga mga communities, it mga pinakapobre naton nga mga pamilya, aadto didto naukoy han mga pinakahagrayo nga mga lugar. So we have to build bridges, we have to fix roads, an ira mga health centers, an ira mga other government facilities didto han ira communities nga mga hagrayo, because they are the ones really an mas nanginginahanglan hini nga mga serbisyo. That is what Leyte Economics is all about, na aton gini-implement massively. Diri ini kay sample la. The goal of Leyte Economics is to be able to develop productivity and income, no, and fight poverty in each of our communities, entire province of Leyte. Pasalamat ako ni Gobernador nga it iya focus dida hiton mga pobre sugad ha amon. Gihinaot ko unta nga maipadayon ini nga imo programa kay dako-dako gud ini nga bulig para ha amon nga mga parag-uma. Dako hin duro an akon pasalamat tungod nga nagkaada kami hini. Salamat gud hin duro, Gob, ha imo hini nga imo mga igintapod ha amon nga mga pakabuhi. Di ko mai-explain kon ano nga klase nga pasalamat ta tak luluwason. Diri la para ha akon, kundi para ha amon nga may mga kapansanan. Umabot na ha 682 iton COVID number sa Palo, 573 ini an recovered, 99 an active cases ngan 10 an namatay. Sumala kan Mayor Francis Ann Petilla, an 10 nga namatay in puro ha hospital ini nagkamatay. 64 naman an naadto ha isolation facilities, 18 naman an naadto ha mga accredited hotels ngan quarantine areas. Diri angay mabaraka an Palon-on, sigon kan Petilla, kay waray kita positive nga aada ha gawas kundi nagpaka-isolate ini. Ngan ginti-trace dayon hiton contact tracer iton mga close contact nga tawo. An iba nga pasyente in tikang ha LSI patient, dialysis patient, ngan mga burod nga nanay. Para han probinsya han Leyte, Mira Cabiles Verediano. Ginbisita han Kapitolyo an Limite ngan Katuogan Farmers Association ha Barangay Daha Dako, San Isidro, Leyte, ha pagpanguna kan Leyte Governor Dominic Petilla. Ginlibot ni Governor Petilla an mga pananom han duha nga asosasyon, sugad hiton pakwan, lettuce, pechay, tarong, marigoso, sugad man an egg-laying, kun diin an opisyal pa mismo an nag-harvest han nasabi nga utanon ngan mga bunay hin manok. Samtang 14,000 pa nga manok an igdudugang ha Limite Farmers Association, ngan damo nga livelihood an igbubutang ha Daha Dako, lakip gihapon an pagpanday, isdaan, pagluto, paghimo hin tinapay, panahi, mekaniko hin motor, kun diin TESDA mismo an ma-training han mga hini. Pinadagan niyo livelihood, dili lang usa. Lisod man gud nga magpakabuhi kita tanan nga magsalig lang ta usa lang ka butang. Di ba? Naa gud dinhi fisherfolks, nagkuan na, seaweeds, nga naay kanang itlog, naay palanom, iba-iba nga mga iba-ibang tanom niya. Kanang, kung sabi, kanang wala pang TESDA, skills, kanang pagluto, paghimo kanang tinapay, bakery, panahi. Labot la han livelihood, gin-alutagahan gihapon an mga parag-uma hin kalugaringon nira tuna nga titindugan hin ira kalugaringon balay upod pagpatitulo, sigon han gobernador. Para han probinsya han Leyte, Mira Cabiros Verediano. Maabot 11 nga asosasyon hin parag-uma Sitio Limite, Barangay Daha Dako, San Isidro, Leyte, an nakatagamtam hin pangkabuhayan tikang ha Kapitolyo, lakip an high value vegetables and fruit crops, organic farming ngan egg laying. Ini durante an TESDA launching of Agrikultura at Kabuhayan tungo sa Kaunlaran at Pangkapayapaan, AKKAP, in the Peace and Prosperity Village, ha pagpanguna kan Secretary Isidro Lapeña. Nagduhol naman hi Governor Petilla hin 10,000 pesos sa kada asosasyon para igparalit naman hin liso nga igtaranom. Andam naman an TESDA pagpailarom hin training ha parag-uma didto ha San Isidro, Leyte. Para han probinsya han Leyte, Mira Cabiros Verediano. An Leyte Economics Program hiton Kapitolyo ha pagpanguna kan Governor Dominic Petilla, dako na ito nagin impact hini ha bug-os nga probinsya. Sigon kan Governor Petilla, makikita ngan maikukumpara iton Leyte ha iba nga probinsya, kay an Leyte an may pinakahitaas nga nakaka-produce hin mga pagkaon, mapa-livestock man o vegetables. An Leyte Economics man gud in usa nga poverty reduction program ngan panuyo han programa mag-develop iton komunidad, inlabi na ha mga conflict areas o poorest community, sugad hiton pagbutang hin mga livelihood, karsada, tulay ngan water system. Prayoridad yana ni Governor Petilla adton mga tay-aw nga lugar ha probinsya nga makarsadahan agod magin hapsa iton pagtransport hiton mga produkto. Aminado naman an gobernador nga naibanan iton ekonomiya ha Leyte mahitungod hiton COVID pandemic, pero diri sugad kadako iton nagin impact hini. Kay an mga farmers in waray man gud mangundang pananom, lugod mas nagpursige pa an mga hini pangagtanom. Para han probinsya han Leyte, Mira Cabiros Verediano. Amo ini an IBC Channel 6 Palo, Leyte. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Hala, pikahe. Malipay nga paningudto para hiton aton mga permanente nga suki. Hiton aton taramdan, Hingyapan Leyteño na liwat, yana kasangkayan, petsa 17, Wednesday, bulan hiton Pebrero, Pebrero. Oh, naubol. 2021. Ano, sangkay Marlon Tanyo? Doktor Bibar, maupay nga udto ha aton ngatanan. Kumusta kamo? Mauran-uran na liwat iton panahon. Ngan baga medyo may bagyo kita, partner. May bagyo kita. Oo, may-ada. Pero ayaw kita paghinulat hito nga bagyo. Trabahoon kita, magtrabaho kita, ngan magpasalamat kita ha Ginoo nga buhi pa kita. Amo it baga angay kita hini maghimo hiton aton kada adlaw nga ginhihimo. Di ba? Okay. Live na live kita ha IBC Channel 6 Palo, Leyte. Siyempre, 87.7 FM Idol Radio. Ngan aton liwat Facebook, ano, an aton live streaming. Para iton aton mga nagsusubaybay ha pagkayana, Facebook. Bug-os nga Region 8. Kumusta kamo ngatanan? I just hope nga aada kita hit maupay nga panlawas, ngan medyo madalumdom ngahaw, mahangin, Ayun. Partner ako. Kagab-i, sige, matunuran. Ay, dito, dito, dito. Oo, kay amo ito niya nga panahon. Permi ini baga nag-uuran kita. Pero haluyo ito nga baga pag-inuran, ayaw kita iton pakatarantar. Kay iton aton adlaw, may mga buruhaton kita. Yun, di ba? Ayan ay daw. Ano, o live ka na hiton kuan dida? Live na Facebook? Kita. Dida sa akon kuan, iton akon. Oo. Ay la, sige. Kay para may kuan naton ini. Ano ini? Ngaran ini? Para, oh, ito na aton mga ma-send ta ini, ma-share. Ma-share. Share, oh, share, ito, share. Share. Okay, ma-share ta ini. Adi, oh, partner. Okay, sige. Basta, balitaw, kahimtang ini iton aton panahon, damo it nagpapinakiana kon ano iton kahimtang iton panahon kay, sige man iton uran-uran, madalumdom, mahangin, baga masirak naman, yana, iton katukiban, partner, kita daw. Basahan na gud para masayuran iton mga namamati. Now, an low pressure area, baga nahimo na ini nga ngaran Bagyo Auring. Uy. Ngan ini an iton syahan nga bagyo nga sinulod ha Pilipinas hit 2021. Ambot kon nagpaswab na ini. Ha? Di ba? Okay. Amo ini iton syahan nga bagyo nga sinulod hiton 2021 ha Philippine Area of Responsibility. Now, nagios ini nga bagyo katundan, norte katundan. Nagpapahat-pahat ini, partner, nagbuburubalabag ha Philippine Sea, ngadi ha may Mindanao. Kumbaga, ala ka itong babro, nagpupurupalangat ini. Nagpupurupalangat ini nga bagyo didi hiton kadagatan na sinirangan hiton Mindanao. Mindanao, east of Mindanao. Now, base hiton forecast, posible daw mag-landfall ini nga bagyo didi hiton kabaybayunan, eastern coast hiton Caraga ngan Davao Region. Naliwat? Dida hiton Sabado or Domingo, yana nga semana. Yana nga semana. Miyerkules na yana. Di na maiha. Now, kon pananglitan, partner, sigon iton PAGASA, ha? Baga magpadayon la iton iya tracking hini, iton iya dinhi rumbo. Rumbo. Amo ini nga mga area iton tatahakon hini nga bagyo. Oo. Now, it baga kakusgon hini, baga diri pa ini kuan gud. It makuri hini, kay adi pa ini ha may Pasipiko. Adi it kalalawdan. Kalalawdan, while adto pa hiton Pasipiko, baga ini hin nagpipinanguha hin kusog para iya dad-on ngadi ha kasagkahan. Oo. Now, iton masalamros hini, partner, kay tungod ngadi pa hini Pasipiko, kon mag-inigbawon ini nga bagyo ta, magmumuas na liwat kita hini. Sana po, diri ini baga makuan na gad la, siring pa man magtikaigbaw ini, kay maaram ka, partner, ha aton. Damo na it eksperyensya naton nga danay ini nga bagyo, while hirayo pa, labot la han Yolanda, partner. Danay ini nga bagyo, haluyo nga baga iton rumbo hini ngadto gud hini nga area, danay ini nagtitikaigbaw. Oo. Magtikaigbaw na ngani iton hangin, buot pasabot, partner, diri na in baga makusog kon humatak man ngadi hiton katunaan. Asya. It makuri hini, kon baga it rumbo hini nga hangin, kuan gud niya, baga hiya tihahamlag hit katunaan, mapuro pareho hini hin Yolanda. Ay, abada. Pero yana, ini, siring pa man, ayaw kita pagkuan, ayaw kita pagtagya, ha? Haluyo nga adto pa ini hiton kalalawdan, didi ha Pacific area, Pasipiko, nga it rumbo hini ngadi ha sinirangan nga parte it Mindanao, may mga pagbanabana nga bangin sigon hit PAGASA nga ha Caraga, Davao Region, an posible malakbatan yana nga Sabado or Domingo, hini nga nasabi nga bagyo an ngaran nga hi Auring. Ayun. Oo. Hi Auring, iton ngaran hini. Oo. Siyahan nga baga bagyo nga sumulod hiton nasod Pilipinas, hiton yana nga tuig. Correct, correct. Oo. Oo, oo. Amo ini iton, pero siring pa, tama ni siring nimo, partner. Nga ayaw kita pagtagya, parehas din an Typhoon Yolanda, an iba pinangangayat pa, hain na kuno ito nga Yolanda. Oo, ayaw ito. Oo, ayaw ka, siguro magmamaan ito naton mga kabugtuan, I just hope, ano, ayaw kita pagtagya kay delikado man gud, ano, kun matagya kita. Kun baga, pagkita na, iton tubig man, iton bagyo man gud, partner, ano, iton bagyo kasangkayan, basta aada pa iton kadagatan, tungod man gud kay, sige, may iton niya, libot-libot ini hiya. Oo. Oo. Nagtitikakusog ini. Nahatak ini. Oo, nahatak hin pwersa. Oo, oo, tama. Until such time nga pagtiarabot na iton pagtugpa hini, kun ano tutugpan. Oo. Tungod iton kusog niya, nade-devastated iton usa nga area. Oo, mawasi nga 45 kilometers per hour gad la iton. Ada, kay kanina han aga, kanina han aga, partner, nakada na ini ha 750 kilometers sinirangan it Davao City. Davao City. Kumbaga, from Tacloban to Manila, anhi na nga dapit ini hiya hiton may kuan, may Bicol area. Partner, ano ha? It baga kahilaba, iton kahirayo, 750 kilometers iton kahirayo, tikang dida ha area hiton Pasipiko, ngadto ha Davao City, it reference point. Oo. Oo. Imagine ka. Dini to, Ray, mag 45 kilometers, although di ka dinhi malaksi, 45 kilometers, di sakto la ini iton kalaksi. An problema ini kun nahatak na dida. Oho. Iton kusog. Now, an iya kusog, partner, adi man nga, baga nahiling ta kanina, mga 55 kilometers per hour. Mamay ka. Oo, an iya kuan. Now, it iya hini, baga, aw, iton iya kusog. It iya kusog, 45 kilometers near the center. Pero may subaskon niya nga 55 kilometers per hour. Oh, makusog ito. Oo, baga makusog-kusog na gad ini. Oo. Pero tungod kay adto pa ini kadagatan, amo ini iton baga siring pa man diri taragyaan. Kay while adto pa ini iton kadagatan, siring pa nimo, nagsasalag ini, partner. Ano ba daw? Kumbaga, siring pa man nagpipinangambitar ining kusog. Abi ta pa, Oo. Come here, come here. Oo. Durungan kita. Didi kamo, didi, didi. Now, amo ini iton masaklap nga kung pananglitan, ma-unify ini hira. Kumbaga, magkaurusa. Diri ining magbublag, amo ini iton delikado. Pero kumbaga magbublag ini, ay, well, siring pa man, libre kita. Libre. Libre kita. Oo. Nakaka-obserbar ka, partner, nga di ba iton Davao area, Davao City, hadto nga mga panahon, diri ito binabagyo. Diri binabagyo. Diri ito, wala, siring pa na ako, usa nga kausa ko nga announcer, ano? Diyos perdona, Alan Matiliano, kay taga Davao man adto. Siring niya, maaram ka inin, kuan, inin, Alon. Didto ngani ha Davao, umangin ngani nga maggusi iton dahon hin saging, bagyo ni ha amon. Didto. Ngay-an. Oo. Ba, didi ngani Eastern Samar, sumiring ngani nga bagyo, luwat iton lubid. Oo, oo. Kumbaga, nagpapaka-ukab iton binuongan. Ay, ano, ha? Ano? Pero didto ha ira, kumbaga, magusi na iton dahon. Dahon, baga, baro bagyuhay na iton. Baro bagyuhay na iton. Pero amo it baga masaklap it nga istorya, baga mahangin hin duro liwat adto. Perdona na. Siring pa man, sobra adton kahangin, pero kulang hin kusog, ha? Now, ini yana nga bagyo nga tinatawag nga hi, ano ba ini? Hi Bagyo Auring, ano? Inaada ini ha may kadagatan ha Pasipiko, may-ada nira tinutumbok ini iton area hiton Caraga, Davao Region. Yun. Totoo ini. Oo. Pero kun, kumbaga, kay ti lakat hini, kun ato nga sinirangan, ano, kun adi ka sinirangan, kun tumalikod ka iton baga sinirangan, partner, no, matubang ka na ngani ha, may ngani tuntuna, ano ini, kadag-an it ngaran ini, land area, mapatuo ngani ini, magtinio iton iya gios, Basta kay ambot la, ha? Unta. Ini, partner, inin siring pa, ikuran ini, baga baradlis ini, ngan kinanan tigamante ini. Adto pa mga pira naglabay nga mga, before pa an Typhoon Yolanda, may-ada kita na baga nabasahan. Based iton mga pag-aram iton NASA, nga an kalibutan, iton aton kalibutan nga inuukyan, nahilig ini hin half degree. Lagi kinilig hin half degree. Nahilig. Nahilig hiya, humilig hin half degree. So, meaning, an ngatanan nga mga rumbo han typhoon, nag-iiba iton direksyon. That's why, di ba, nasiring kita kanina, nga an Davao hadto, waray ak hinumdom nga ginbabagyo. Oo. Ngan iba na yana iton typhoon. So, may ngani nga bagyo, purbid hin kamagkusog, di ba? Oh, may liwat baga mga istorya hin mga eksperto nga kon ini nga Siberian wind, ini nga cold niya, tikang nga Siberia. Siberia. Oh, naabot ngani ini, baga naagi didi ha area iton Japan, ngan Pilipinas, Taiwan. Ito nga mga area, it iya hagkot, partner, didto, it iya hagkot, magtios-os ngani tikanhi ha aton dapit. Meaning, kun ano man kuno didi nga baga may steam, o iton iya dinhi, ano't ngaran hini, alimwag hiton kadagatan. Alisngaw. Alisngaw. Kuan man ini, mahahatak man ta ini, magtitiubos iton hangin didi ha Pasipiko. Okay, iton kontra hiton bagyo, partner, hagkot. Nakakuan ka ito? Kontra hiton bagyo, hagkot. Oh, adi usa bagyo. Adi na aton bisita, ha? Importante na it bisita ini, ha? Kinahanglan pauswagon ta ini, ha? Pauswagon ta ini. Mawara la kita sweldo. Kita hini mauna, kita maunahan ni Auring, ha? Alright, yana, mga kasangkayan, ginkakalipay naton, mga kabugtoan nga namamati, nga bisita naton iton gobernador hiton probinsya hiton Leyte, hi Governor Dominic Petilla, ha? Aton anay papanhamalatagon, Mister Governor. Maupay nga udto ha imo. Maupay kay ani ka, ha? Maupay nga udto. Napakalas man hi Gob. Ha iyo nga duha. Maupay na la kay baga nagkuan ako, nagpamada. Amo na, amo na. Baga, kuan, an, Nanindula kita. Ay. Tirahan usa ka semana. Oo, okay. Pinapagbarsa ka ngani. Oo. Ako ba ini o kamo nga duha? Oo, tama. Depende ito, depende. Pero siguro ko, iton panahon nasiring nga dapat gud pabisitahon ta it gobernador. Kay bangin aunahan ini ni Auring, delikado. So, salamat han iyo, ano, salamat han iyo imbitasyon, pagkanhi, baga, maupay man kay harani na la tak opisina dinhi. Baga nakadalikyat kita. Alright. Governor, una nga tanan, ano, ha? Kumusta? Kumusta it lalawigan hiton Leyte? Sakob hin usa ka semana tikang kita magkarumangraw nakalabay nga adlaw. Well, kuan man la, baga, what, an importante dinhi nga stable an aton COVID, an aton cases is, it trend liwat, nagtitikaubos, di ba? Tikang han December, naghataas kita, January, naghataas. Yana na it nga February, baga iton trend liwat na ubos na liwat. No? Hinaot unta nga makuan naton nga may-ada man gud mga pamaagi para di kita matapnan. Binubuhat, di ba? Iton pag-face mask, iton pagdistansya, social distancing, iton kon baga naduda ka hit im lawas nga may-ada ka inaabat nga baga symptom hiton COVID, ay kahadlok pagpa-swab kay para makasabot ka temprano pa, di ba? Nga maka-recover dayon, di ba? So, amo nga, so far, as far as COVID is concerned, amo ito. Yana, may-ada liwat kita kuan, iton kanan aton ASF. Pero diri liwat ini problema it lawas it tawo. No, it ASF di man nakakaapekto hiton lawas, no? It's not a medical matter, but mostly iton naapektuhan iton baboy, no? So, so far may-ada kita pito nga munisipyo, pero diri ngatanan Diri gad ngatanan liwat bug-os nga munisipyo may-ada. Barangay la, puro barangay, barangay. Ambot pira na adto ka barangay an nangalimot ako han number. Data, han data, han DA. Oo, han data. Pira ka barangay so far. Baga na 20 ada nga sugad hito, more or less. Barangay. More or less ito, ha. Tapos, kon baga iton Leyte, we are the biggest producer in hogs dinhi ha Region 8. More than katunga hiton supply hit baboy anhi dinhi ha Leyte, no, papatubo. So, a total of almost 128,000 nga heads before han ASF. An nakaling so far han DA, naabot pa la hin mga 4,000. So, kumbaga, iginlulubong ini, Governor. Oo, ginlulubong. Diri ini kay ginpapanyihaw. Aw, diri na pwede. Bisan ito waray ASF. Bisan waray ASF, mamatay ngan iton baboy due to natural causes or kuan, ano, sakit. Ayaw na niyo gad man pag-ihawa. Baga double dead na daw it tawag ito. Di ba? Ayaw na pag-ihawa kay bangin konsensya naton gihapon nga it makakaon hito masakit, diri tungod it ASF. Kay again, it ASF, diri nakakaapekto hiton lawas it tawo. Pero kon ano pa it iba nga sakit nga hiton baboy nga namatay, di ba, may sakit nga it baboy nga nakakatapon, na nakakaapekto hiton tawo, no? So, baga, ayaw na naton ito, and that is illegal, by the way. Illegal ito. So, amo ito, kun mamatay it baboy, whether ASF o diri, kinahanglan iglubong. Ilubong, ilubong. Oo, ayaw na niyo igbaligya. No? Governor, napapag-istoryahan ini nga pagtaga-ASF, ano? May mga claim hadton mga tag-iya han baboy nga nahiupod dida han baga radius nga 500 meters, kon di ak nagsasayop, tikang han baga sentro. Now, kon pananglitan usa nga barangay, ngatanan dida han barangay, ubos hira. Ano an nakukuha nga kalungganayan, kon may-ada man, ngada han tag-iya han baboy? Well, may-ada man gud iton, nagkuan man gud an DA liwat nga pareho didto ha Luzon. Baga may-ada hira 2,000 ngan hin 5,000, baga sugad hito. Nagkuan man hira DA nga may-ada makarawat. Assistance. Oo. Oo. Di la baga dadayon-dayon. Oo. Pero kay dida nak nababatian nga nasiring an DA nga pwede hira bumulig paghatag hin baga ayuda ha mga tag-iya han baboy, pero kon an LGU may-ada hira tag, pwede la anay nira batonon, tatagan na la, rimbusaran na la. Okay, makuri man kon it LGU mahatag, it DA mahatag. Bangin an, dumamo. An kuan, mas dako na it kita hit baboy kon magka-ASF. Tama. Di ba, kay dako na hinduron imo kikitaon. So, bangin magpinamiling na lugod inin ASF para kumita kan dako, no? So, ginkukuan ta la nga usa nga proposal naton, I hope, pero maiha pa ini, pag igdi-discuss ini ha igbaw kuno nira, nga kon hi LGU maka-release, re-reimbursean na la niyo. Di ba? Reimbursean na la kay iton LGUs naton, local governments, including it provinces, waray gud ito hinduro budget nga sugad kadagko para hito nga kuan. Mapupuyasan ito. Ngan masasakripisyo pa iton iba pa nga mga programa nga ginhihimo ito. Napira an nakaling yana, an nanhilubong nga baboy? 4,000? Mga naabot nan 4,000. Now, kon tag 2,000 ito an kada usa, 3,000, dako ito nga kwarta. Uy, baga harumamay nga, diri harumamay nga may COVID pa gud kita. May COVID pa gud kita. It aton mga LGUs, local governments are spending like hell. No, iton pagpa-swab, iton mga isolation, pag-operate na la iton isolation. Ta kay di pa gud ito covered hiton kuan, di pa gud ito covered hit PhilHealth. No, it covered la that PhilHealth kon nagkakasimtomas ka. Oo. Di ba? Pero kon kuan la, kon bagan mild symptom, ambot ngani kon naka-cover gihap ito, no? So, it natapar hito, iton pondo hiton LGU. Oo. Damo it nagpapakiana, Gobernador, nga ano na kuno ini nga aton, amo na man dat nag-iinabot nga mga sakit, sakit hit baboy, mananap, sakit hit tawo. Ano ta baga imo nahibabaroan hini? Siguro, well, there are many explanations sa ano hini nga kun didi ha aton, kuan ano, baga, siguro, this is part of our trials. No? Tinitestingan it at pagkatawo. Tinitestingan it at pagtuo ha aton, kuan, ha aton Ginoo. No? Baga sa dito, tinetestingan. Amo gud iton. Di ba? So, maaram ka, an pinaka, ini mga pananglitan ini nga mga COVID, nga mga kuan, an pinakaapektado gud hini hin duro, an mga, an ato didto nangungukoy han mga tay-aw nga lugar. Tay-aw nga lugar. Diri an mga kuan, an didto an mga syudad. Syudad, urban areas. Highly urbanized. Amo naapektuhan gud kay labi na han mga nasod nga diri hiara hin kalamidad. Iyo, tama. Oo. Di ba? Diri hira hiara hin kalamidad. Amo gud an nakakaigo. Kay an ini nga COVID, an kalibutan, waray makag-andam hini, di ba? Waray ini makag-andam. Di ba? Iton mental stress ini, di ba? Makalilisan, no? So, baga, amo nga anhi kita, the best way nga kita makakagbulig kita ha aton, makaka-contribute kita ha aton nasod, no? Nga burubligay kita nga baga, may ngani dida baga malain at pinanuhunahuna, di ba? Nga gabayan naton. Pero siring pa man, Governor, na-testing na kita han Yolanda, nga tanan puros nawaray, puros nagmamlon. Tapos naka-survive kita. Hini pa yana nga sitwasyon, di ba? I mean, an Yolanda, diri la survive, ano? Nakita man kita hiton province of Leyte yana, di ba? Nga it mga munisipios naton are very progressive, no? Even bisan yana nga kuan, nakikita naton an mga businesses yana gihapon. Bisan pa man diri baga an ira mga revenues nga nakukuha han ira business diri pareho hadto, pero nalutaw la gihapon, diri balugi. Di ba? Pero guro kita or kung pwede man break even, ayaw dat lugi kay maglugi ka ngani hin pira ka bulan or tuig, magsasara ka gud. Correct, oo. Di ba? Pero nakita naman naton an mga aton investors dinhi, okay pa an ira kuan. So, we still, aton economy is aada pa. No, may mga iba nga lugar ha Pilipinas nga may mga nagsara didto ini nga mga businesses permanently. Di ba? Permanently. Dinhi ha aton, ira permanently kay di na gud nira kaya. Di ba? Bankrupt na gud. So, dinhi ha aton, aada pa, nakakaya pa. Actually, ha Metro Manila, ngan iba pa nga urban areas, partner, an kuan gud, tourism an naigo. Pero An tourism. In Leyte, baga medyo naka-survive kita hini kay agricultural base kita nga ano hini. Yes, oo. Tapos bagan iton aton dinhi ha Region 8, no? Baga, kun may-ada kita kuan, kun ikumpara kita ha Central Visayas, ha Western Visayas, ito Iloilo, Guimaras, dinhi ha Cebu, nga diha aton ha Eastern Visayas, kita iton baga pinakapukis hiton tourism. No, kay anhi man gud dida ha aton iton baga, iton mga problema hiton mga insurhensiya, amo to, anhi ha aton region. So, bisan kun waray ha Leyte, pero ha region may-ada, it turista mahadlok gud. Ay, oo. No? Mahadlok. So, baga amo ito an sitwasyon nga naging, to some extent, baga maupay gihapon ha aton kay waray kita kaduruhi liwat. Yeah. Kay an tourism gud an An igo. An igo. Yeah, oo. An aton, maupay la kay nagkuan kita hin agrikultura. Yana, ini nga ISF, no? Kun makita naton, Tor, an aton programa ha province, may diri ito backyard, kun diin it tawo ngan hit baboy mag-usang balay. Kay, again, it tawo, pwede hiya magtapon ha baboy hin ASF. So, an aton ginbuhat, separate hira. Kay an hadto nagpaplano kami hini, nga aton programa, no? An babuyan walang amoy. Oo, kay ayaw kita hiton kuan, ada ha balay kay magtatapunay. So, kinahanglan may communal. Ngan delikado pa gud, Governor, kun ada harani it balay. Yes, kay pakakakita aton tag-iya han balay nga ihaw-ihawon ta, litsunon, mauubos dayon. Oo, baga unlike kun adto hin tay-aw, harayo pa. Oo, baga mag-graduar la, may mag-birthday la an anak. Birthday, delikado. Kuan. Oo. Baga waray dayon. Pag, maupay la kay diri samberga. So anyway, an kuan pa naton yana, next week may-ada kita seminar nga ika-conduct, no? Nag-invite kita hin mga eksperto hiton mga biosecurity. Biosecurity, yeah, yeah, no? Anon, bisan may ASF, anon nimo nga it im baboy di matatapnan. Pareho hit COVID, di ba? Bisan may COVID, ada naglalakat-lakat it iba dida, di ba? Ano it im bubuhaton? Kumbaga mga protocols, ano? Oo. Ano it im bubuhaton nga di ka na matapnan? Kay di man kita maaram nga kun hin-o it may COVID o waray. Di ba? So, ano it aton bubuhaton para diri matapnan? So, ha baboy, ano gihapon, no? So, tawag hito nira, terminology, biosecurity. No? So, mapa-training kita una ha aton didi han aton mga staff ha province ngan an some of staff han aton mga munisipyo. And then, ikukuan naton, mapabulig kami ha iyo, mga media, no? Nga ikukuan ta ini nga maghimo kita hin mga video nga parte hini para it aton mga mulupyo nga ma-aware. Karuyag mabaro hini, makit-an niyo. Nga mabaro kamo kun anhon nga, kun may-ada gani solusyon. Amo na usa nga pakiana ko han mahatag han seminar nga may-ada ba ito solusyon nga bis backyard la, di matapnan? Pwede gihapon kuno. Yeah, yeah, oh. Di ba? Oh, so, amo ta aton baga plano naton baga kuan, no? Baga buhaton. Oo. No? Kay, partner, ito number one nga cause hini ASF ha baboy, ini nga pagtutubong nimo hin sagmaw. Oh, sagmaw. Oo, ito niya pagkatikang hin mga pagkaon, hinugas, Tawag ito, buntol. Oo. Mga buntol. Oo. Amo iton kuan. Baga, amo ito usa nga problema kay it tawo, pwede kita natapon hiton baboy through hiton sagmaw. Kay an baga, siring pa ni DAR Secretary, nini, ha Department of Agriculture, nga posible, partner, may-ada tikang didto, ining imported nga mga baboy, nga daan inihaw na, nga may-ada sakit didto, pag-abot niya ng Pilipinas, pinalit, amo nahitubong didto Manila. Oo. Amo iton kuan. Oo. Waray gad iton sapayan kay di maapektuhan iton tao. Tao. Diri ka masasakit. Pero kun magdara ka, pwede ka makatapon hin baboy. So, amo ito, it tao, kumbaga, usa kita hiton spreader. Spreader hiton ASF, no? So, yana, an kuan naton hito dida nga ma-build naton ang expertise kay ano, kay di kita maaram, ano, what the future brings us hini nga pagka-ASF. Like, Luzon, pira na ka tuig iton may ASF it Luzon? Waray na man kawara. Bisan ha Mindanao. Oh, Mindanao. Mindanao. An Mindanao, may-ada na han una. Yana, may-ada na liwat. Bicol, di ba? May-ada ko sangkay didto, Gob, nga nalugay hin sobra 6 million. Ba? Dako, dako. Iya, piggery. An piggery. Sa amon ginbubuhaton naton nga maghimo kita hin pamaagi nga bisan pa dinhi it mawara nga ASF dinhi ha aton ha Leyte. Dinhi it mawara, mapareho Luzon, no? Pwede mawara it yana, mabalik na liwat, di ba? So, baga hin, bisan pa aada la ito hiya nga ASF, may-ada kita pamaagi nga ma-manage naton it aton mga baboy nga diri ma-ASF. So, ano nga paagi? Through seminar anay or pag Iton information campaign. Biosecurity. Oh, information campaign through bio, ano, security. So, igpapa-train ta anay an aton mga staff didi, mga veterinarians naton, mga provincial, nga diha kuan, munisipyo. And then, pag ma-train na, maghihimo kita hin mga learning materials parte ini, no? And then, igpapasamwak naton through social media, no? Para kun ikaw, may-ada ka, nag-aalaka ka hin baboy ha balay, pwede na anay, baga, konsultahon ini nga mga video kun ginaano. Di ba? So, with that, kun may-ada sugad hito, nga bisan daw aada ka barangay, bisan daw an im sapit nga balay nagka-ASF an ira baboy, an imo waray la gihap. Amo ito it at ginbibiling nga pamaagi, ngan eventually, kun may-ada na kita hito, ma-request na kita na ayaw na kita pagkaling, kay iton kaling nahiupod bisan waray Bisan diri apektado. Apektado. Pero kun may-ada kita biosecurity measures, pwede naton diri upod ito hiton kaling hiton DA later on. Di ba? Estimate niyo hini yana nga epekto hini nga ASF, Governor. Pira ka milyon it damage? Waray pa gud ako hito makaihap-ihap, ano, no? But we will have to get a closer study han pagtikang niya ha Luzon. Dida kita makakaintindi. It maupay la liwat ha aton dinhi, kay it Luzon, mas populated hira. Kita dinhi, mas halaghagay pa. Halaghagay. Di ba? So, guti, diri, iton interaction hiton tawo ngan baboy, mas lesser pa dinhi ha aton kontra didto ha Luzon. Dida nakalabay nga semana, nagkakaproblema an pagta-transport hini nga mga baboy from other places like in Mindanao to Metro Manila. Because hin mga LGU nga di napaagi han ira hini nga mga truck nga kargado. Well, ano an baga policy to ha Leyte? Diri gad, may-ada LGU nga okay, may LGU nga diri. Siguro, we need, I think that's where the, kay technical man gud ini. Di ba? Technical, diri man ini kay ba pag-checkpoint. Ada kun mag-checkpoint ka dida, ano man it im bubuhaton kun baboy it naagi. Di man ito nimo pwede pakianhan kung tikang ka diin, tikain ka. May sakit ka, waray. Baga, may inaabat ka ba? Kasi ito, nagpa-swab test ka. It makuri kun bumaton. So, di ba, may-ada naton hito kuan, kinahanglan naton hin technical skills ito, bagan COVID, kun naano ito pagtapo, naano it kuan. So, kun maagi la ba iton truck, it sakay nga mga baboy dida, kun na-passing by la, ano, matapon ba o diri? Ano it risk, ano it kuan? So, we have to conduct, get some more data on that. No? Kay kun ako da't pakianhan, base it ako naintindihan, pero kay di man ako expert hini, di ba? Iba man ta't expertise, kumbaga panhugas da't pinggan hini. Oo, diri paglaba, pwede. Paglaba, pwede na ito. Pero ini kay ASF ini, di ba? So, bagan masing nga safe ngani umagi. So, kinahanglan magkaada gud hin usa nga stance, ngan usa nga united nga polisiya. May-ada ko nabasahan dida ha Facebook, nasiring nga an problema kuno han ASF, aada han mga Christian countries. Kay didto Muslim countries, waray. Pero damo it nagpo-produce hin baboy didto Mindanao. Mindanao. Pinaka-biggest naton nga producer ha Pilipinas. Oo. Supply ra. Pati Luzon yana, ginahakot nira ngadto ha kuan, no? So, amo ada ka ginahakot ngadto, kay waray man duro ada nakaon didto. Amo na, amo na, amo na. Okay. Mga kasangkayan, an aton oras, 31 minutos na nakalipas sa alas 12. Padayon kita hining aton programa. Maupay kay adi yana iton aton gobernador, mga kasangkayan ko. Gob, han yana nga semana, may-ada ka mga activity, an mga conference nimo, ano an natabo adto, Governor? Well, an kuan, an baga, duduha ini nga baga conference recently, ano, an may-ada naton virtual la ini nga committee meeting han Balik Probinsya Program, bagong Balik Probinsya, Bagong Pag-asa Program. Oo, tama. Ano nan status ito? Eh, diri ini kay kanan mga LSI. Okay, may na nagpasamwak ini ha kuan, ambot ini nga nagpasamwak. Damo liwat an tumuod nga ini nga Balik Probinsya, kanan LSI ini. Diri ini LSI because it, Balik Probinsya really is about, usa dida iton livelihood, resettlement, economic development. Baga, sugad hito, kun Kumbaga, Governor, klarohon ta la, ini, diri ini para han LSI, kay waray na LSI. Oo nga. Locally stranded, ano ini? Individual. Individual, an mga stranded. An tikang magtikang ini nga lockdown, amo adto na LSI. Oo. Yana ini nga Balik Probinsya, an tikang na ha iba nga mga probinsya nga gusto umuli ngada hiton ira lugar. Yes, kay baga, kun makita mo, kay dako gud an epekto han Metro Manila han COVID, ano. Damo an baga nagkukuri didto. Bisan waray pa COVID, damo man gud nagkukuri. Nga karuyag na la nira umuli ha, mag-migrate. Diri kay magbakasyon. Ano? Mag-migrate. Bumalik gud ha probinsya. Oo, pero an sinisiring han aton administrasyon, an national government, nga diri man dapat pwede nga manguli hira kun it ira uulian giyera. Oo, problema na liwat. Waray trabaho, kuan, magkukuri la gihap, dit mangunguli. That's why, kinahanglan, it ira uulian nga lugar, kinahanglan i-develop iton economy, buhusan hiton gobyerno hin mga programa para mag-develop, mag-create hin mga opportunities. Di ba? Which is, kun makita mo liwat ha aton, buyag gad man it aton province, ano, baga, an mga opportunities, nagkakasulod man gihapon, an mga investments, so damo it nagpapakatrabaho, damo iton kuan. So, amo gihapon, nakakabati man gihap hira ha Manila, may ngani baga na-communicate didi ha amon, ano, nga amo ini, pag-uli nira, karuyag nira magtanom, an iba, karuyag nira magtrabaho, construction, an iba. So, pag-abot dinhi, ginkukuan ta na dayon naton ito mga TESDA, mga so, may training in automatic, Gov. Ay, oo, ginkukuan naton hira. Pag kay iba man, priority, iba man ekonomiya ha Manila, iba it aton. Iba man it available nga mga jobs didto, iba it aton dinhi. So, kun mabalhin hira dinhi, kasi mga available nga jobs didto nga nawarayan hira hin trabaho, dinhi liwat, at least kun may oportunidad dinhi, pwede hira i-train. Ayun. Ito nga mga Ini nga programa, ini nga, ano ini, kanan Balik Probinsya, diri ini nasiring la, tungod nga adto ka Manila, nga gusto ka umuli ha Leyte. Well, an mahitabo hito kay kinahanglan man gud mag-create hin oportunidad, no? I-develop iton economy. Diri la kay baga nangunguli an magbebenepisyo hito. Pati kita dinhi. Correct. Di ba? Oo. Pati kita ngatanan nga mga Leyteños, ma-benefit hiton balik probinsya. So, ano man an iyo ginplantsa nga plano, Governor? Well, naghimo na kita kay as an aton balik probinsya, kuan ano, baga, ano ba iton akon kuan dida? As RDC chairman han Region 8, ginkuha gihap kita nga, di ak maaram kon co-chairman ako adto o vice chairman ako han Balik Probinsya Council. No? Diri, an chairman ngay-an hito, an aton CORD, si, an bag-o, an human settlements. Maupay na la, sakto kay human settlements. Kay amo iton nagkakapot hit Balik Probinsya program, di ba? Amo it nag-i-implement. So, an aton CORDS, an secretary, karuyag sidngon, hiya it secretary nga naka-assign ha Region 8. Cabinet Officer for Regional Development. Yes, Regional Development and Security. So, baga an nag-meeting an committee, an regional committee, tapos nakahimo na an through the NEDA, no? Naghira hin, may nahira hin action plan. No, pira adto ka, waray ko data. Okay lang. Mga data, no? Pira ka bilyon adto, no? Nga igkukuan, igbubuhos dinhi ha aton region. Region, ha? Region. Yes, the region. Kay ano nga Leyte la, nga kun ano nahitabo didto ha Samar, apektado man gihap it Leyte. Ay, oo. Di ba? Kun magpobre it Samar, may Leyte. Kun magriko it Samar, madadara gihap it Leyte. So, baga, amo nga, diri pwede nga we cannot grow as a province iton Leyte kun it Samar, diri develop gihapon. Kuan, oo. That's the focus right now. So, now, iton, kuan, iton gin-aprubahan an action plan para ito next year, iton 2022 nga mga budgeting, di ba? It aton tagsa-tagsa nga mga ahensya, may-ada na hira approved nga budget para, kuan, magagasto nira hini nga programa. Di ba? So, that's one way to go. Pira iton, baga expected niyo ma-avail hini nga programa iton Balik Probinsya? Well, kun baga, duduha iton aton ginpo-focus, an maulpot, ngan an siyempre, an tilakat. Diri, an igba-budget gihapon han development. An madudugang han development budgets nganhi ha aton tungod hiton Balik Probinsya. Ano, Governor, particular nga, ani, oportunidad it nabaga hini sigon dida hiton plano? Well, again, as I said, kun masing may-ada TESDA, o technical skills iton TESDA, ma-allocate hin funds. TESDA, livelihood. Oo. May-ada ito mga livelihood. Siyempre, may-ada ito support han aton infrastructure. Yes. Baga, kuan, nagkakakuruan la ini kay pag-meeting liwat namon kakulop han ELCAC, Regional Task Force an ELCAC with the National Vice Chair, Secretary Esperon of the, an aton National Security Council, ano? So, pag kuan, pag meeting, amo gihap an istoryahay. Baga gihap hin Balik Probinsya. How do we develop iton aton probinsya para diri na magsumulod ha insurgency iton aton mga kababayan? Di ba? So, amo didto an mga presentations kakulop nga ginkuan han national. By the way, baga an usa nga kuan han national nga ELCAC, an Region 8 kuno ELCAC, amo an usa han pinakaaktibo. Pinakaaktibo nga mga ELCAC, tapos amo pa gud nangunguna parte han mga sigon naton ha accomplishments. Accomplishments. Okay. No? So, which is good kay iton amo ito ginpapamulat hiton aton mga mulupyo, maiha na. No? Labi na hiton aton mga Samar Island, no? Namumulat. So, aggressively ginkukuan. At least gin-aprubahan man ngani ha 2021 budget an budget nga inaaro han ELCAC. So, para pagkana, Gob, kumusta iton insurgency problem ha probinsya hin Leyte compared aton naglabay nga mga years? Well, dako hin duro pagkaiba. No? And I'm glad na nalilipay ak hin duro nga iton aton mga mulupyo, labi na iton didto ha aton mga hagrayo nga mga komunidad, no? They have decided nga umasenso. Makipag-partner ha gobyerno, ha aton mga agencies ngan ha local governments, makipag-partner para umasenso it mga kinabuhi. Nga nag-agree, nagkuan na hira, nag-decide hira nga diri na gud makukuha it pag-asenso it kinabuhi pinaagi hiton mga Armalite. Di ba? So, so far didto pagbisita nimo, with the implementation hini nga ELCAC together with the provincial government of Leyte, ano an reaksyon han mga nakadto han mga taga-Jemmario, mga barubarangay? Well, klaruhon ta anay, it ELCAC ngan Leyte Economics, pareho la ito. No, an aton committee ha province, an ELCAC naton nga provincial, amo ito an Leyte Economics Committee nga nag-act as an ELCAC committee gihapon. Ayun. Kay pareho la hira nga programa. You mentioned kanina nga may budget ini. Is it the national government an ma-allocate hini para hini nga programa? Yes, for example, to name some, ano? Okay, bagan an didto ha Peace and Prosperity Village, no? An tikang ha proper han daha dako, kay simentado naman ito. Didto ha San Isidro. San Isidro. Oo. San Isidro, Leyte. Kung makakaabot ka hito nga barangay proper ha San Isidro, tikang dinhi ha Palo, ngadto ha barangay proper, ha Calubian. Daha dako. Calubian. San Isidro. San Isidro. Okay. Makakaabot ka didto, simentado it kalsada, waray ka naagian nga batsi. Yeah. So, pero tikang hito nga barangay proper, tikadto han sitio nga kun hain an Peace and Prosperity Village, medyo batsihon pa it nga kalsada. So, last year, nag-allocate hi Presidente ngan hi Senator Bong Go hin 67 million. An download nira ngadto ha DPWH, adto ginsisinemento na it yana. Baga yana pagkadto kun baga waray ka kuan. Kay maupay man dakon dagat kay pwede ka magdara hin salbabida. Pero kun malagay, ano it im dadad-on? Di ba? Makuri, oo. Kinahanglan 4x4 it im sapatos nga sul-ot. Di ba? Kahuman yana, gindugngan pa ni President an tikang liwat ha hito nga sitio, Limite, tikadto ha Anislagan, an mga bukid didto nga mga conflict areas naton hadto. Nagbutang liwat yana ha 2021 budget hi President, ginbi-bidding na ha DPWH. 235 million para hit ira kalsada didto. Ito nga area. Oo. Hain it paglusot hini, Calubian? Tikadto ha Calubian na. Calubian. Oo, gawas na mga Calubian. Kay from San Isidro to Calubian. Tikadi ha San Isidro kay kuan naman, simentado naman. Di ba? Tas pagsaka ngadto liwat tikadto ha Calubian from hito nga daha dako, apo pa didto. Ada it mga conflict areas dida. Governor, paano ini gin-identify nga didto ha San Isidro bubutangan hini nga klaseng project? Didto may problema han insurgency or what? Ano an kuan hini? Well, an kuan hito, priority man gud ni President an aton problema han insurgency. Namakiana man hira didi ha akon makausa kon ano to priority. Ngan ko, amo ito kay these are the, ini nga mga komunidad, ini nga mga tawo didto, ini hira an pinaka na-neglect. It's not only the government but the entire society na-neglect. Waray gud iton baga serbisyo nga nakaabot ngadto. Waray kuan, bis man la ada it signal, ambot waray nga ako makatesting han signal han akon cellphone kon may-ada didto naabot. And para ha akon, angay la liwat nga hira tagan priority. So, amo man gihapon pakiana hira, kay anon rason, kay amo ini, kay amo dida iton problema naton hiton insurgency an hadto. Kay iron na it mga tawo nagsa-suffer dida hiton kagutom, no? Mga tawo. So, amo, gin-aprubahan ito. Tapos, may pa naton, amo gihapon, an iba nga aton gin-recommend nga ginpundohan ni President dinhi, didto ha Hilongos, ha Barangay San Antonio. No? Nag-iinayad na it kalsada, hi Mayor, province, nag-iinayad na kita, pati hi Congressman. Gindugngan pa niya hin 30 million didto para makaabot na ito nga San Antonio. Nga iton San Antonio, maglahos ka ngani dinhi, mawara ka ngani, maglahos ka, Southern Leyte na ito. Di ba? Border na ito dida, kabukid-bukiran ito. And then, an didi ha Barangay Monterico ha Baybay. Nakasakak ngadto ba? Kay grabe kahalayo, no? Nangadto na didto. Oo, ginbutangan gihapon ni President Duterte hin 180 million. No? Pagkarsada ngadto. Pagsimento it kalsada. Di ba? Tapos, an nga diha, an ako, nagkuan na la ako kay makaraod hin duro kon aruon mo ngatanan. An pagliko nga diha, Barangay Kaulisihan, nakahinumdom, Kaulisihan na Inopacan. An tawag hito, the Inopacan Massacre, dida ito. Nahitabo ngadto. Nga kairo hiton mga tawo, kay an ira pag-istoryahay namon didto. Nganong maupay pa kuno mga nag-NPA kuno nga nagpatay han ira mga miyembro han pamilya hadto. Kay pinanagan hin iklip. Ta kay hira kay di man hira NPA, hira an biktima, waray kuno hira. So, amo ginbag-o ta ito didto. Amo na it economics, kun sulod ta. So, tikang hiton Monterico ngadto hito nga Barangay Inopacan, Kaulisihan. Oh, Kaulisihan. Nag-alotar gihap an province hin funds hito. Correction yun, Governor. Ini nga dalagan hiton programa it national government, paghatag hin mga infrastructure program, Ang counterpart hiton province, livelihood ngadto hiton mga kuan. Well, kon may kakulangan gihapon, for example, an PAMANA, pira adton ira, mga 4 million ada nga, 3 or 4 million nga patubig didto ha kalubian, an mga bukid nga barangay, no? An aton conflict areas, no? Ta kay medyo kulang kay pipira adto ka barangays, gindugngan namon. Okay. Para makabutang kita hin maupay nga water system didto. Kay amo man gud ira problema. Hira man nagsiring hito. Dida man ito han amon baga sinisiring nga peace talks. An peace talks nga ginlinog didi ha Kapitolyo hadto. No? So, amo man an ira ungara, an ira pinoproblema. So, ginmi-meet ta ito. Tas siyempre, an housing, diri pa ngatanan, no? Kay 458 houses an aton request. Hadto. An baga naaprubahan pa da yana, 262 pa da. No, didto ito nga area. Oh, ito nga Peace and Prosperity Bid Aid. So, pasalamat ako hiton NHA gihapon, no? An balanse, ginwo-work out pa namon nga makuanan pa naton ngadto kan presidente hin additional funds para han balanse han mga Ini nga mga beneficiary, Governor, hini nga programa, didto hini nga area ha may San Isidro. Ngatanan ini taga San Isidro o tikang gihap ini hin iba nga mga probinsya o iba nga region? Ay, ngani Ilonggo. Ang ayan? Pero nag-operate hira din. Pero didto hira, oo. Nakada hira nag-operate. Lugar, kumbaga, miyembro ka CPP-NPA, bisan ka kon Ilonggo o Samareño, kon dinhi ka nag-operate, pwede ka. Oh, an iba ngani nakaasawa nan lokal. Now, ini problema, Governor. Gintagan niyo hin usa nga programa or ini project ito nga aton mga ayuda. Ayuda, ini nga hadto anay mga rebelde. It ira security hini. Kay pagdudumtan ini nga kay ano nga nangada hira. Ano ta, di na ba ini hira magkaproblema? Well, waray ito pagkaiba ha iba nga ba, waray ito pagkaiba ha Villa Consuelo. Ha Villa Aurora ha Burauen, ha Villa Consuelo ha Jaro. Nga diha kuan, nga diha iba pa naton, Lanawan, Cagbangan, no? Waray ito pagkaiba. It's the same. So, kung ano naton strategies didto, the same strategies nga ginbubuhat naton didto hini nga mga barangays nga, kay diri man la an peace and prosperity an aton ginkukuan, ano. An mga barangay, amo na, ginsisiminto an kalsada ni President, adan water system, no? So, an livelihood, adto pa, di ba? So, diri man la ito kay an village la, the entire community it aton target nga mag-improve gud it kinabuhi iton mga tawo hini nga mga barangays. May mga kuan man gud, may mga, ini ba nga mga reaksyon, partner, nasiring nga kay ano daw nga angay pa kita magrebelde before it gobyerno maghatag hin bulig ngadto ha katawhan Pilipino. Ano it imo reaksyon hini, Governor? Well, amo man gud iton. It biggest recruiter hit insurgency naton. It biggest recruiter, it kapobrehan. Kakurian kinabuhi. So, namiling hin, tungod han kakuri han kinabuhi, namiling hira hiran solusyon. So, an ira hunahuna hadto, nga pag-api hiton insurgency is a solution. So, an nahitabo lugod, nagpamati ko, nag-grow grabe pa an ira mga kabutangan. Kay, an istorya didto kuno, nakaon la kuno hiya hin duha ka saba nga saging kada adlaw. Duha ka, kuan, di pa gud dinuto. Pagpitas na niya, kaon na. Swerte ka la kon hinog na. Oo, oo, oo. Tapos swerte ka kon ambot kon may didto ginamos. Di ba? Panis may ginamos. Paano dinhi, Governor? Kay ini nga mga rebelde, Paring Marlon, ikaw kay pamilyar ka hini, ano? May mga armas hini. Paano nira? Itino-turn over ba hin gobyerno? O ira anay la ini gintatago? Well, an didto, ira man ginpan-surrender an adto. Surrender. May value hini. Nagkaada man hin surrender hadto with the military. Di ba? Gin-turn over an mga armas nira ngadto ha military. Okay. An mga programa hiton provincial government nga ibinubulig para hini nga problema insurgency, dako ba an factor, like infrastructure project nga ginbubutang didto? Dako ba an factor nga makakumbinsi ini nga bumalik na gud an mga rebelde gobyerno? Well, iton aton programa, di man la ini kay panimintuhon la hiton kalsada, di ba? Diri man la ini kay magla-livelihood ka. Actually, may livelihood ka, tas waray kalsada, makuri gad. Correct, oo. May kadat kalsada, waray livelihood, waray gamit. Bahin ka la magkalalapnitan ka la hiton panit kon baga mag-crash an motor. Amo iton problema. Tapos, kinahanglan, it malnutrition. Di ba? Kinahanglan malnutrition, health and nutrition. Damo ha aton mga komunidad ha bukid, nga labi na mga former conflict areas, mga zero na malnutrition, Tol. Di ka matuod, waray malnourished nga bata didto. Perdi pa didi ha mga poblasyon nga mga barangay, ano? So, gin-ubos ta na an aton malnutrition. Kay it malnutrition causes problem hiton edukasyon. Ano nimo pagtutdo hiton bata kon waray mag-develop an utok? Di ba? So, pagdako hito, pobre iton. So, bata pa la, kon malnourished, makikit-an mo nga pagdako hito, pobre ito. Problema naton ito nga tanan. No? So, amo ito nga, yana pa la, ginkukuha naton. An aton maternal health, an mga nanay nga nanganganak, labi na ha bukid, no? An hadto, damo namamatay, kay di man hira nakakapa-prenatal. Kay ano, magbabaktas ka hin 3, 4 ka oras para la magpa-prenatal. Di ba? Bangin hindi ka na umabot. Magbaktas ka 4 ka oras, bangin dida pa la. Kuan ka na. Gumawas na iton. Di ba? So, yana, kon may-ada maupay nga kalsada, ada, sakay hiton habal-habal, paka-DRHU. O, di ba? Madali na, kay imbis nga 4 ka oras nga baktas, 30 minutos na la, adto ka na RHU. Oh, nakakaabot na ngadto it mga ambulance. Di ba? Makakaabot na it ambulance kon may emergency. May, amo diri ito kay farm to market road la. No? It's also farm to RHU road. Bisan kabataan, ikaw daw, kon ikaw naeskwela hin high school, adi ka ha ubos naeskwela. Baktas ka hin 4 ka oras kada adlaw. Pagsulod, baktas 4 ka oras. Pag-uli hiton alas 5 it kulop, baktas na ito 4 ka oras. Ikaw daw, di ba? Diri matutuhay, di ba, ito pag-eskwela it bata. Mabutang hin kalsada, nahimo gihap ito nga diri farm to market road la, kundi farm to school road. Siring pa man, di ba? So, dako it gamit hiton kalsada, hiton health, hiton aton edukasyon, hit kabataan. Ngan siyempre, hiton, an aton kuan, an aton, ano ka pa hini, an aton mga farm products, kay damo naman it ira produkto didto liwat, tungod han pagpinananom, no? Pati an bunay, an Oo, may-ada na bunay ha bukid, oo. An tilapia. So, madali na dad-on na diha ubos. Nakaka-improve gud hiton ira ekonomiya. Pero diri ini pwede nga kalsada la it igbutang liwat. Kinahanglan may kalsada ka, may livelihood ka, may health program ka, may nutrition program ka, an disaster risk reduction, di ba? Mga sugad hito, damo pa hinduro nga iba nga, tas siyempre, an violence against women and children, no? Ambot, may nagsiring ha akon nga ha Leyte kuno, balikad man. Kay? An baga, an nasasambirga man kuno, an mga lalaki. An mga lalaki. Balikad kuno dinhi ha aton. Pasabot la kamo didi kan Tor ngan kan Marlon kon tinuod ba ito o diri. Harayo, harayo it kamatuoran. Pagka nasing hi Tor, harayo kamatuoran. Pwede liwat baga, pwede tuod liwat ito. So, pasabot kamo, ha? So, anyway, amo ito epekto hiton aton nahitabo nga mga komunidad naton, iton ekonomiya it komunidad, nakikit-an gud naton iton pag-develop. Patapos na iton termino ni Pangulo Duterte, yana nga 2022, ngan filing na iton October, Governor, papaano naton ini, ngan sugad man iton imo termino, hini nga mga programa to sustain hini nga mga programa nga nadulot na ngadto iton mga kababayan? An strategy ginhimo naton dinhi. Nasing kita permi, ako natuo gud ak hinin duro nga our biggest resource, ika nga, iton, waray iba, it biggest resources iton province of Leyte, at it iya mga tawo, constituents, it Leyteño. Kon progresibo iton tawo, progresibo iton probinsya. Di ba? Kon an hadto na, nababatian ko, kon mga hubya, di hubya it probinsya. So, ganito. So, nakita naton, an aton strategy ginhimo han Leyte Economics is human development. Human, family, and community development. Pag-develop hiton pagkatawo. So, pananglitan yana, naigo kita hin ASF. Pero it aton katawhan, diri man la baboy it ira maaram nga pakabuhi. Kadam-an ngani hito, it baboy, baga, kuan la ito, extra income la ito ha ligid. Di ba? May main income, o an rice, an aton rice, nagbabarato, pero ginpapahataas naton an ira kapasidad para humataas an harvest. Bisan nagbarato, pero an imo harvest, naghataas liwat, no? Tapos, ginkuan naton didi han vegetables, pa, mga utanon, di ba? an aton fisheries, we are sufficient hiton, food sufficient kita hiton fisheries. Food sufficient kita hiton utan. Food sufficient kita hiton, ano ka pa hini, hiton bugas, humay, no? Karuyag sidngon, we are producing more than what we consume. No? So, amo iton, it capability, aada na ha tawo. Di ba? Makuri na it bawion. Di ba? It aram hiton tawo, makuri na it bawion unless masakit ka. Di ba? So, kun nabaro ka hini, pareho it pagbisikleta, mabaro ka ngani pagbisikleta, maaram ka na hiton. Forever na ito. Forever ka na maaram, di ba? So, amo ito akon nakikit-an nga I'm confident nga it future naton, it aton kabataan nga gintututdoan naton hin mga ini nga bakery, bakery. Food processing. Livelihood nga. Oh, turo, pareho to. Bakery 1, Bakery 2. An radyo daw adto. Okay? So with that, ha sulod hit utok hiton aton mga tawo, no? So, makikit-an gud naton iton assurance nga, to some extent, there is an assurance nga years to come, bisan hin-o it lumingkod, hin-o nga presidente hin kuan, may-ada niyo kapas nga umasenso. Ayon. So, diri dependent kun hin-o it nagdudumara, kundi iton tawo, may-ada na ibabaroan na. Oo, diri ni kay dole out la, di ba? An mga dole out, di ba? Yolanda ba? Kadamon dole out. Nagpapananambok na la han dole out. Pag-ukoy liwat an assistance, nanggasa na liwat. Amo na. Oo. So, karuyag sidngon, Governor, yana, last term na nimo, iton assurance, iton siguro, iton magdudumara, iton sunod, ma-continue gihapon inyo mga programa. Well, yes, oo. Ikukuan naton it masunod nga, siyempre, kay ha political side, ano, maupay gihapon iton aton gihapon. Di ba, it masunod, kay para mapadayon. Labi na kon mapadayon. Oh, yeah, oo. Di ba? Labi na kon mapadayon. So, amo iton kuan naton dida nga bangin kay an hadto, ikapira an nabasahan niyo han COA report nga an hadto nak nabasahan 10th richest la kuno nga province an Leyte. Yana, 8 na kuno. Ikaw, oo, baga nag-improve. YouTube, ika-10 nga pinakariko nga province. Bangin ha Facebook, ikalima na. Di kita maharap. Kun baga mga chismis-chismis, ano. Pero klarohon ko, Tor ngan Marlon, ha? Eighth richest province it Leyte. Diri it governor. Kay bangin magpinamaskohon kamo nga harayo pa it Yeah, yeah. Pasko. Di ba, nasiring mo ni governor, riko kuno it Leyte, damo it kwarta ni governor. It damo it kwarta it province, diri gad kwarta, it assets. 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 Mga assets. So, amo ito it kuan. Tapos, an hadto, top 20 kita, kahuman han Yolanda, we were top 20, sulod kita han top 20 poorest province. Dida han kahuman han Yolanda. Yana. Pero an hadi an ha 81 nga probinsya ha Pilipinas, an gin-rank an ekonomiya, ika-14 an Leyte. An mga nauuna nga mga provinces na la ha Leyte, an mga banggiitan nga mga province, ano, an aada ha Calabarzon, di ba, ito nga mga Laguna, Rizal, Quezon, Cavite, tapos an didto la ha Region 3, Bulacan, Pangasinan, adi pa an Cebu, Iloilo, Negros, Davao. Amo iton mga nauuna ha aton. So, kumbaga, ginra-rank na kita it Leyte, sapit hini nga mga Upod kita top 10 yana. Binanggiitan. Diri pa top 10. Aha. Ika-14. 14. Ah, okay. Di ba? Di na maiha. Oo. Padayon pa nga pandemic kay ra, mauna ta. Labi na yana nga it tawo. Ako, nagpapasalamat ko it tawo nga nadiri na gud hira hin samok. Nadiri na hira hin insurgency. Iyan. Nadiri na hira hin gira, ginggul-an na gad ada, no? Kapuya na siguro. Mga may sobra 50 anyos. 52 anyos. 52 anyos. Wala. Ako, wala, baga, ambot ha iyo kon natawo na kamo, pero ako gutiay pa kadto. Pati ako, oo. Oo. Waray pa brief hadto. Di pa uso an brief. Yeah. Pero anyway, that is the, kuan, ano, nga pasalamat kita nga sugad hito. Plus, syempre, an skills han tao, nakita kita an damo investments nagkasulod tungod kay hataas an aton income han aton mga farmers. Nagtaas it income. So, an mga investor nag-aabri hin ira mga kuan, ano, mga supermarket, mga mall, mga sugad hito. Nag-aabri gihap ngadi hit mga munisipyo. Hadto-adto la hira mga syudad. Yana adi na munisipyo. No? So, nagre-create ito hin jobs, no? So, amo nga nakikita naton ito ay, nakikita gud naton ito, I'm very confident nga aton man gud ini trabaho, mga Leyteño. Di man ini kay trabaho it gobernador. La, trabaho man naton ini nga tanan. Yeah. Masu-sustain ito. Okay, may importante ka pa nga announcement, Governor, kay waray na kita oras. Go ahead, sir. Wa, baga, an akon, baga, konghe patsoy. Ngan, siyempre, an pinakaimportante, salamat ha iyo nga tanan nga nag-social distancing kamo dida han Valentine. Ayun. Di ba? Ambot hi kamo nga duha, Tor Mardon, ha? Sosyal ko dinhi. Sosyal na. Sosyal, sosyal. Ako, may distance pa. Oo. Bisan Valentine, naka-social distance nga naka-face mask gihap. So, happy Valentine ha aton balitaw nga tanan. Mabuhay an province of Leyte. Mabuhay an mga Leyteños. Damo nga salamat. Okay. Thank you very much. Waray na kita oras, waray panahon, kasangkayan, an ngaran hiton aton provincial government hiton Leyte, ngaran kan Governor Mick Petilla, an sangkay Marlon Taño. Ug Tor Bibar, salamat ha iyo pamati, maupay nga ligas ha aton nga tanan. Nakakarawat hin Agricultural Machinery under hiton Rice Competitiveness Enhancement Fund Mechanization Program an 21 nga farmers cooperatives ngan association han first ngan second district hiton probinsya hiton Leyte, tikang ha PhilMech. Lakip nga gindistribuir an four-wheel tractor, hand tractor, floating tiller, precision seeder, walk-behind transplanter, riding type transplanter, reaper, combine harvester, float thresher, ngan mobile rice mill. Por lo menos 425 million pesos an cost han nasabi nga machinery under RCEF 2019 ngan 2020 fund. Lalaoman naman masunod nga matatagan an third, fourth, ngan fifth district hiton Leyte han mao nga higamit. Maabot 202 million pesos an nakalutaga nga budget para hiton agricultural machinery han lalawigan han Leyte. Para han probinsya han Leyte, Mira Cabiros Verediano. Ginbisita han Kapitolyo an Limite ngan Katuogan Farmers Association ha Barangay Daha Dako, San Isidro, Leyte, ha pagpanguna kan Leyte Governor Dominic Petilla. Ginlibot ni Governor Petilla an mga pananom han duha nga asosasyon, sugad hiton pakwan, lettuce, pechay, tarong, marigoso, sugad man an egg-laying, kun diin an opisyal pa mismo an nag-harvest han nasabi nga utanon ngan mga bunay hin manok. Samtang 14,000 pa nga manok an igdudugang ha Limite Farmers Association, ngan damo nga livelihood an igbubutang ha Daha Dako, lakip gihapon an pagpanday, isdaan, pagluto, paghimo hin tinapay, panahi, mekaniko hin motor, kun diin TESDA mismo an ma-training han mga hini. Kinatagan niyo na dili lang usa. Lisod man gud nga magpakabuhi kita tanan nga mag-isalig lang ta usa lang ka butang. Di ba? Naa dinhi piece of pork, nagkuan na, seaweeds, nga naay kanang itlog, naay pananom, itlog nga lain nga mga iba-ibang tanom niya. Kanang, kung sabi, kanang nga pang-TESDA, pang skills, kanang pagluto, paghimo kanang tinapay, bakery, panahi. Labot la han livelihood, gin-alutagahan gihapon an mga parag-uma hin kalugaringon nira tuna nga titindugan hin ira kalugaringon balay upod pagpatitulo, sigon han gobernador. Para han probinsya han Leyte, Mira Cabiros Verediano.